Harmattan don reach, make we shout for this country. How Toyota go dey manufacture car for Ghana, dem go dey import am come Nigeria, dey sell to us? When our youth dey find work up and down, no work. When hunger dey kill our youth every day, no work. Ghana don take all our work. Ghana don take everything, all companies are manufacturing in Ghana. Suzuki, Ghana. Toyota, Ghana. Kia, Ghana. Hyundai, Ghana. We no get anything. Our government are not doing anything about it. Wetin no concern, wetin no even, they don't even have any plan for the youth. They don't have any good plan for the youth. Ghana dey manufacture car dey give us. Then what happen to our own indigenous car industry factory for Nigeria? Innoson Motor. Why we no dey patronize am? Why we no dey buy from am? Government official car, Toyota. Government official car, Toyota. Personal car, Benz. All of them, none of them get even more, just say assembly plant, assembly plant for Nigeria. None of them. Then how the work wan take dey? How the work wan dey wey be say government no even get any plan for the youth? How the work wan take dey? Tell me how the work wan take dey. Do you know how many thousands of people wey be say Toyota go employ to work for that factory? At least if the factory dey Nigeria here, you go still get at least some people wey go dey see their daily bread from there. We no dey value wetin we get. Innoson Motor dey here, we no value am at all. We no value am. They like to do the boys good. See the kind money wey we dey spend to buy cars every year. The kind money wey be say government dey even budget to buy car every year. At the end of the day, the same company, the same companies wey we say we dey patronize, we dey buy things from their hand every time, dey buy car from their hand, dey buy SUV, dey buy bulletproof cars from their hand. They wan build plant, they go Ghana. They wan build plant, they go Ivory Coast. They wan build plant, they go Sierra Leone. And Nigeria, they believe say if they invest in Nigeria, they no go see their money. See youth every day, people go just dey waka, dey waka from morning till night. You even get small money sef to buy one, before you go buy one thing, the money don finish. How you wan take fight crime? Wey people dey hunger dey push people to do so many bad bad things. Now so many any bad thing, na bad things wey dey happen for this country. Now people don dey see am as na normal thing. Innoson Motor, we no dey buy. At least government, if we dey buy from Innoson Motor, e go dey increase the number of people wey go employ for factory. Toyota, Toyota nketekwa, Toyota lasun. Imagine. You see how people, no wonder Ghana dey do us anyhow. No wonder they dey treat us as if we are not human being. See, you imagine Ghana to dey deport Nigerians. And every day you go see our house member, Mr. Speaker, Mr. Speaker. Things don tire person o. This our condition for this country don reach make we shout. E don reach make we shout. The government no get any plan for the youth at all. No plan for the youth. No plan for Nigerian youth at all. Baba, na you go plan your future for yourself o, because dem sef dem no understand themselves. This country don tire person. Toyota and other car manufacturing company dey manufacture for Ghana. While our own youth dey here dey waka up and down. Ah, o sú mi o.